Sisiphethe iseries kaDavide. Ndifuna siqhubekeni ke with all the lessons that we are learning from his life. Enye yezinto ke esiyibonayo kukuba ithi iBhayibhile utshaba lwalumzungeza uDavide imihla ngemihla. Because the enemy is persistent, the enemy is patient. Usathana xa eplane ngawe uza kuthela chu amane zozama. That's why kusithiwa zi-trials. Eli gama lithi trial lisuka kwigama lithi to try, to attempt again. Uzawumane siza to try you, to check you if usathetha lento kaThixo na, if usamele lenyaniso yevangeli oyimeleyo na. So you must not relax. I usually say, after the battle, the real war begins. We have a tendency yoba sifune uba xa sifumane breakthrough mhlawumbi kwinto besiyithandazela sidila nayo isisokolisi, once siyifumane siqalise uba sirelaxe, sibe happy and enjoy ourselves in that new thing esiyifumeneyo. Kanti kulelona xesha ebekufanele ngabe asiphumli. Lelona xesha ebefanuba siphumli. Okay, masigqibele part of umtshaba olupersistent before singene kule. Firstly, siyabona pha kuYesu esentlango, ithi iBhayibhile uSathana wayemlinga ngale. Athiwa ukohluleka uSathana uYesu awine, aphinda amzame ngale. Athiwa ukohluleka uSathana uYesu awine, aphinda za. So uSathana vele umsebenzi wakhe ngowuzama-zamana nathi. Kodwa ke we praise God that we overcome him with the blood of Jesus and with the word of our testimony. But ifuna lento uhlala watchful. That's the term that the Bible uses. Uhlale uphaphile, uhlale uqaphele, ngoba more than ukusebenzisa amandla usebenzisa ubuqili namaqhinga uSathana. Kuze kuthiwe if possible nabakhethiweyo bangaze balahlekiswe lulahlekiso lonke indawo. So we ought to be as much awake as possible when it comes to ukuchallengewa nokutemptwa nokutestwa nguSathana nokulukuhlwa ngendawo. Now coming to the second point ke, uthiwa uDavide wanikwa a certain portion of land. Kwathi uyabona le indawo, this is your inheritance, indawo yakho le. Ndiyakunika as a blessing, as your inheritance. Kodwa ngoku kunjalo kwafuneka alwe, elwela into asekayinikiwe, kodwa wafuneka ayilwele. Ngoba uThixo uyakunika into but you have to fight. You don't fight to get it, but you fight to possess it. So uyifumene seyiye yakho, but now you have to travail in possessing it. Ewe uThixo ngokwecebo lakhe ufuneka utshadile. That's in God's plan for your life, but there are things ezilwana nalento yobafuneka utshadile, nespouse sakho sesiready sikhona, kodwa kukhona nje some hurdles ezimileyo phambi. You must fight now. You don't fight to get ukuthi umenze uThixo akunika umtshado sekunikile. You just fight to possess what is already yours. Umsebenzi sekunikile. Even though you are currently in your unemployed state, but according to his calendar, so uyaphangela, so unike umsebenzi. You fight in order to possess the job that you have already received from him. What says nikiwe as territories uDavide wafuneka alwe, because there were gatekeepers there, there were strong men there, there were watchmen ababehleli begadile begada umzila, as the term edla ngosetyenziswa. Ngoku bezinikiwe izinto uDavide nabantu bakhe nefamily yakhe and all the people of Israel, but they had to fight. They had to fight. Fighting ke ihamba kanje when it comes to possessing what God has given you. You fight before you possess it,
You fight it while you are possessing it, and you fight after you have possessed it. For example, you might have efforts and means ozizamayo to get umntwana abe uthi kunikile, but kukho some traveling moments until you get a breakthrough. Ayingathi ka ifikile i-breakthrough umfumane umntwana uyi-couple nitshatile nifuna umntwana nimfumane niqalise ukurelaxa na umfumane umntwana. Kukho kona funeka nilwe kakhulu, nilwa uba i-destiny yelo mntwana ingabi captured. Nilwa uba ni-declare things upon lo mntwana abe ngumntwana ozaba ne-effectiveness emhlabeni, abe ne-impact, angabi involved in drugs, angabi involved in crime. Niyambiyela, nimbiyele sesesuswini, niya-declare izinto on top of the head of the child. Ngoba naxa kufuneka befakwe kwezobumnyama bafakwa bebancinci. Anizumlinda aqala bemdala nimbaptizela kwinto zobuKristu esemncinci. Nifana nalaba bantu balenkolo endingazuyibiza ngegama, apho bafundisa imithetho, umbona umntwana enxibe ngalandlela yakhona esemncinci, elandela imithetho, idrilwa besebancinci, kuthiwa bagotywa besebatsha. Thina into esiyenzayo, once sifumana i-breakthrough siqala sibe happy. Ufumana umtshato ube kwi-honeymoon, you forget about your weapons, uzibeka phantsi izixhobo. Ikufikele ke ngoku ii-challenges ze-marital hurdles zikubethe uze uqonde uba usawu-enjoy nalo mtshato ubuyi-blessing, just because izixhobo zakho zibeke phantsi. Kanti befamba you use different weapons now zokusustaina, zokumaintaina. Still getting it from God to sustain and maintain what we have been given. Akuyeke ongendawo uyifumane le moto uyifunayo, ingakuhluphi imoto mani, ikusokolise kwale breakthrough, le blessing efanele uyakonwabisa ivele ibe si-stress. Ufumane lo msebenzi kanti kwabakho le boss ezakucinezela ikuvise kabuhlungu ngoba wena you relaxed and thought all is well. So prayer should be our lifestyle before, during and after the breakthrough. We never just relax and say hayi ke sifikile lapho besiya khona, sawuze siphumle sawufika ezulwini. Apho ke kuthiwa kuliwa khona, akukho Satan, akukho tshaba, akukho, yabo, sizawuphumla ka sifika phambili. But for now that siselapha, uDavid he had to fight many battles, and one of the greatest battles he fought was i-battle yoba funeka elwe nonyana wakhe uAbsalom owaye yi-threat ebukhosini bakhe. Absalom waqala wamosha ngokudlwengula uThamara, udadewabo owayengumntana kaDavid. Then baqala ke baba zii-enemies notatakhe, but utatakhe yena isekhona la soft spot yoba emthanda umntwana wakhe efuna balungisane, but unfortunately things couldn't go like that. Wakwazi uAbsalom ukutwista abantu against uDavid. Wakwazi ukutshintsha amajoni athile a-strategic nabantu abathile ababe kwi-team kaDavid bamjikela ngoku secaba u-occupier nee-palaces, uthini, uzibone nguye. Seyifumene i-throne, seyibekiwe kuyo wagcotywa, but now there's challenges that are fighting because the fact that you are who God says you are, you would have to fight to maintain your identity in Christ. You must just put the enemy in his place. Uza kuvavanya, akuzame, azame ukukhupha kulento inikiweyo, kulento yiyo already. Because uyiyo lento already, but you have to now travail and ensure that you fight for your destiny. You fight to if God has put you on top, you fight to be on top. Not everyone is happy that you are on top. Not everyone is happy that you are happily married. Not everyone is happy that you are blessed with beautiful children who are brilliant. Ayingumntu wonke oza kuvuyela xa ebona izinto zakho zihamba kakuhle. In fact, I usually say kukhona abantu abaye bavuye just because wena ungavuyi. Kube khona abantu abaye bangavuyi xa uvuya. Ukuvuya nongavuyi kwabo kuyi-opposite parallel to you. Xa wena uvuya bona bayavuya. Abavuyi, sorry. But xa ungavuyi bayavuya. In other words, they are excited by your sorrows, but they are offended by your joys and victories and happiness. Ngabantu abangakuthandiyo abo.
So while we live in the dispensation of oversharing sometimes, over posting, over check-inning, over contenting, but may we do it in such a way that there's wisdom involved. We must know that not everyone is happy to see us happy. We have to have discernment. Sometimes if you confuse no chaba, ukuposte iposta njengabom ezikwenza kube ngathi uyagowa kube ngathi izinto azikuhambeli kakuhle. You are confusing the enemy. Kanti uyazazi ukuthi wena behind the scenes you are fixing your things. Behind the scenes you are pushing your hustle. Behind the scenes bazawuthi the day baphaphama sovuke sokwenye position abanganawo basakustopa ukuyo. You must protect and nurture certain visions, certain dreams, certain projects, as you say, in the initial phase. I know ukuthi i-pressure ka social media has killed many destinies before they were born. I once shared an idea on the socials and I saw a gentleman who is a friend copying the same idea, a executor, and I could not be able to tell abantu to say this is my idea because one day ambela phambili waye executor and yabangathi yakhe. That's where I learned ukuthi ezinye izinto funeka uzenze in silence so that abantu bakubone sowuqhambuka phambi kwabo sebengenawo basenzanto. Kuthiwa uDavid wayenendoda wayithembile kwakuthiwa nguJoab. Wayelijoni lakhe elithembekileyo. He was his right hand man. He was his man of war. He was a man that he had groomed ukuthi athi take over as a commander of his armies. Ngoba as umuntu ufuneka ube naye abantu abakwi-inner circle yakho. It's not to say wonke umuntu uzafuneka abe nayo privilege yoba abe kwi-inner circle yakho. There has to be special people abakhethekileyo abasenhlizweni yakho. As much as Jesus loved all his disciples, but he had John, James, and Peter who were in his inner circle, and it was amadoda ayeba exposed to imfihlo that the other 9 was not being exposed to. Ngabo babona the transfiguration miracle apho kwavela uMoses no Elijah no Enoch. That's a miracle that was only seen by the inner circle. As a leader, you must have people who are part of your inner circle, people that you can confide in, people that you know they will not use whatever you share to them as a sword to spear you, to spear you at your back and to betray you. Phela you must understand ukuthi kwi-disciples guys kwakukho no Judas. And fortunately yes wayemazi uJudas esazinenjongo yakhe. Ezinye secrets wayezishare deliberately so that uJudas azisebenzise against him ngoba vele that was his purpose ba abula uYesu afe emnqamlezweni. So what I'm trying to say kuwe mphulaphuli kuba sometimes you might have to hide ezinye izinto even to your loved ones, even to the close people, to the family. Not because you think they are bewitching you or they are negative, but you're just protecting unnecessary jealousy, unnecessary attention. And anyway, you are still crafting this thing so much that xa seyivuthiwe iphekekile uyishare seyinto evuthiweyo engenawo basajikwa, engenawo basaliwa mntu, engenawo basavalwa mntu. So I would like to advise you to say that may you ask for wisdom and discernment from above ukuthi uThixo akunike i-direction of what to share, who to share it to, how far must you share, because sometimes ezinye uyavunyelwa ukuthi uzishare but ukuthi don't overshare. Sometimes ukuthi don't share it all. Sometimes ukuthi just share certain portion uyiyekele. Sometimes ukuthi share kulo ungashare kulo. Sometimes ukuthi no, this one you can be free and relax uzakuthandazela. This is your destiny helper. This one is gonna intercede on your behalf. Mphulaphula apha ekhaya, I hope uxhobisekile, ukhuthazekile, ufundisekile. Ngalo mazwi ndithi ke isiqephu sethu sanamhlanje siphela kanjalo. Enkosi.